Ti aros fyna, a na i neud e. Fel chi'n gweld ar y cwymp enfawr o stoc marketing. Mae fod bought tickets. Like, ti, ti get, maen nhw'n gwerthu'n gloi. Fel chi'n gweld o'r cwymp enfawr o'r stoc o docynnau sydd gyda ni. Cyn i fo gweud nesa. Dyna trio nhw. A sa'n gwybod enw un arall. A oedd. Cos hefyd yn cwympo. Achos ni, achos ni y moyn y gorau i chi. Oh, wait, what? Ready? Ready? Ti'n torri ar draws fi. Oh my God. Bydd e'n siŵr o fod yn... Anyways. Right, I'm going on Sky Sports. Na chi heb, o'ch chi sy'n hala o ages i wneud e. Oh, no, we're not doing that. Yeah, just do it. Okay. Just... Now. Yeah. Tell him to get a Wel, grip. fi'n dechrau. Oh. Oh my God. Ah! Well, yeah, I don't... Yeah. Just be nice to us. We're the actors here. So we're just Get ready. We are ready. Get there. Symud y draw bach a cael like rid of the top as it's not like all the green screen. Mae Sian. Okay. Croeso i gig Fleur de Lis 2023. We can't do it. Okay. I feel like a bird. Noson orau eich bywyd. Dyma gyfle na allwch chi golli. Dan o na'r... Ond pwy... Ond pwy gwe... Dyma gyfle na allwch chi golli. No, okay. Gwenno! I've done that one, mate. And tell him to get a grip. Stop laughing. Aaron said to copy people. Oh. I don't know if you need to be edited. Oh, I don't like that side. From this side. Okay, mae'r ochr... Oh, mae tomato. Oh, Oh, we really need that. Turn this way. We're just gossiping with Karen. It's true. If I scream louder, do you think she'll get the memo? A oeddech chi'n gwybod bod Fleur de Lis yn dod i'r Oh gosh, not a cable. Os gyda chi ennill... I can't see. Say it, can't speak. Ah, ni'n useless. Anyways. There's a camera pryd chi'n neud e. What? We can't. Video. Okay. What do I say? All- no. Oh.